Phiyoknani bagwi bo satungno satung hiya, watwino watwi hiya, bo nokhorwi phaijakha. Tom tom rally, Khumulwngo Bubagrani je khaduma rally cholwi tongo, norok nugwi mankha na. Je Bubagrano bini je bwkhago je bini je mangkhong hai swnamwi je khwtwi musuwi je sak nungya khai chini borok rok je khaimani abono twi khadumani chini Khumulwng amchaini je tom tom chaloknai rok khadumani kaisa tom tom rally khaima bisingtwi khaduma rally phunuklai tongo. Khaduma rally. Beriwa, chini joto tom tom chaloknai rok, jotono soman baksa khaiwi, This is called a video. Omo hai kheno chini joto tom tom chaloknai rok, omo hai kheno je Bubagrano hamjakma phunukgwi, chini khachuk sano hamjakma phunukgwi, abo hai kheno naidi norok. Bubagra long live! Long live, long live! Jora kisa yapharma bai, nono belai no ani hamjakma tei jibai yapharo. Tini tamni bagwi chwng oro rally khlaina nangkha. Kok hwnkhe hai khe, thanai 12 tarik 6 2022 ni salo chini Twimairang borok chini ha Bubagrani mang swnamwi Chimlang Jamatia mungwi belai kheno hanang pinang khlaikha. Tai abo football thwngnai degi phano se misa tei rwngya na. Aswk bui phunukha joto lukuni bwskango. Abono twino chwng tini chini Khumulwngni tom tom chaloknai rok, e-rickshaw society ni driver rok tongmaliya, chwng kaisa khadumani rally ma khlaikha. Hwnkhe abono chini Tripura hasteni borok rok tabukbo mwnago kwlwgwi tongma hai ma tongkho ang bwkhao. Hwnkhe abono kebo jate abo hai ta wngkho, je borok ohongkari, je borok khomota phunuknai, abo hwnkhe butua hwnwi hwnjago. Agi siri siri simi no tei luku sajagwi tongo. Tai kaisa biological ni kok tongo, aponake boro bole boro se noi, loke jara boro bole boro se hoi. Kebo sak sakno tongmano kwplai, ano kotor, ani sai tai kebo kwrwi hinwi uansukha hinkhe abo khai sikon se wngo. Chwng se nono kaham sana nangnai, chwng se nono kwplai hinwi sana nangnai, hwnkhe se nwng kaham wngo. Tai kaisa tongo, "Mercy is a great virtue," English bai kaisa sajago. Borokno hamjakmani, khairokmani, abo hai tongkha hinkhe se borokni ukologo borok rwtharo. Hwnkhe aboni bagwino joto chini Tripura hasteni lukurokno kwchangma muchungo, jate by mistake abo hai tai ta wnglaikhe, tongmano tai waisa abo hai khe khlaijakha hinkhe chwng lukurokbo haino ereng ereng tongla, chwng abono tini kha dukhu nangwi chini tom tom rally ma khlaikha, kha dukhu ma phunuk laikha, aswk no lukurokno kok kwcharmani khe, jate abo hai khe bo tai ta uansuk laitho, bul.